Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хула тӑрӑх агит-автобус чупать. Шупашкар урамӗсенче ҫул йӗркине аса илтереҫҫӗ. Комсомолецсем уява хатӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат редакцийӗнче ҫамрӑксен юхӑмӗн кун-ҫулне аса илчӗҫ. Шупашкар хурчкисем каллех малта. Ҫӗнтерӳҫӗсене халӗ Мускавра кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче пине яхӑн пӑтӑрмах пулнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан 10% сахалрах. Ҫул-йӗр хуралҫисем Шупашкарта пулнӑ 393 аварие шута илнӗ. Иртнӗ ҫулхинчен 45 пулӑм сахалрах. Унта 21 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем те инкекрен пӑрӑнса иртеймеҫҫӗ. Ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварас тесе хула ертӳлӗхӗ тата ҫул-йӗр инспекторӗсем ҫак уйӑхра ҫӗнӗ акци пуҫарчӗҫ. Уважаемые водители, отдел ГИБДД по городу Чебоксары напоминает, что пешеходный переход – место повышенной опасности. Заранее снижайте скорость. Категорически запрещается парковать машины вблизи пешеходных переходов. Будьте особенно внимательны, когда проезжую часть переходят дети. Руль умне ларакансене асӑрхаттаракан агитавтобус хула урамӗсене ҫак уйӑх пуҫламӑшӗнче тухрӗ. Сыхлӑх пирки пӗрмаях каласа тӑни ҫынсене упранма пулӑшмалла. Кӑҫал тӗп хулара ҫул-йӗр ҫинче инкек пӗлтӗрхинчен 10% сахалтарах пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫран уйрӑлнисен йышӗ 50% таранах пысӑкланнӑ. По итогам 9 месяцев. Кӑҫалхи 9 уйӑхри кӑтартӑва пӑхсан, хулара ҫуран ҫӳрекенсем ҫине 135 хутчен пырса кӗнӗ. Инкекре 12 ҫын вилнӗ, 128-шӗ сусӑрланнӑ. Ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва пӑхса тӑракансем пӗлтернӗ тӑрӑх, синкер ытларах эрнекун пулать. Кӑтартусене тишкерсен каҫхи 6 сехетрен пуҫласа 9 сехетчен аварисен шучӗ ытти вӑхӑтринчен ытларах. Ҫакна тӗпе хурсах ӗнтӗ агитаци автобусӗ таврана каҫсемӗ ҫапсан ҫула тухать. Водительсене асӑрхаттарнисӗр пуҫне ҫул урлӑ каҫакансене те тимлӗрех пулмаллине пӗлтерет. Зебра тӑрӑх утнӑ чухне телефонпа калаҫмалла мар, куртка калпакне антармалла, хӑлхара наушник пулмалла мар, сылтӑмалла та сулахаялла пӑхмалла. Икӗ эрне ӗнтӗ ҫапла каласа ятарлӑ транспорт авари ытларах пулакан вырӑнсенче ярӑнать. Паллах, йӗрке хуралҫисем хӑйсем те ҫул ҫинче час-час пулаҫҫӗ. Добрый день. Командир взвода, капитан полиции Степанов Сергей. Нарушаете правила дорожного движения, переходите на запрещающий сигнал светофора. Скажите, пожалуйста, в связи с чем произошло данное административное правонарушение? Торопились очень сильно. Да. Ну а вообще видели, что красный горит? Да, увидели там Юрать-ха хӗрлӗ тӗс ҫине чупса кайни ачашӑн инкекпе вӗҫленмен. Чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук калашле сиксе ан тухтӑр тесен асӑрхануллӑ, тимлӗ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков. Ҫитес эрнере Ленинла комсомол йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитет. Ку юхӑм иртнӗ ӗмӗрте ҫуралнӑ ҫынсен пурнӑҫӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Комсомол ретӗнче тӑни ун чухне пысӑк чыс шутланнӑ. Ҫавра ҫула Чӑваш Енре анлӑ палӑртма шутлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти «Грани» хаҫат та сумлӑ уявран аякра юлас темен. Ӑна хӑйне евӗр вулакансемпе пӗрле йӗркелеме шутланӑ. «Грани» хаҫат редакцине ытларах аслӑ ӑрури ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен ҫамрӑклӑхне савӑнса аса илчӗҫ. Комсомол юхӑмӗ пурнӑҫри чи ырӑ самантсемпе асра юлнине палӑртрӗҫ. Эпӗ Чӑваш Республикинче Етӗрне районӗнчен, Килтӗш ялӗнчен комсомола кӗме эпир Етӗрне районне кайрӑмӑр. Пире автобуспа илсе кайрӗҫ. И пӗтӗм уставсене, пӗтӗм мӗн тусассӑн киле аран-аран ҫитрӗмӗр. Каялла килме автобусӗ пулмарӗ. Комсомолта эпир питӗ хавасланса тӗрлӗрен кружоксенче выляттӑмӑрччӗ, ӗҫлеттӗмӗрччӗ, кулаттӑмӑрччӗ. Ял пурнӑҫӗ ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл. Комсомол вӑхӑтӗнче ҫӗршыв вӑйлӑ аталаннӑ. Фабрика-заводсем, пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗкленнӗ. Чӑваш Енре те ырӑ улшӑнусем самаях пулнӑ. Промтрактор, Химпром, Шупашкар ГЭСӗ шӑпах ун чухне хута кайнӑ. Пур ҫӗре те хастар яш-кӗрӗм хутшӑннӑ. Ҫамрӑксене тивӗҫлӗ воспитани парса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас ӗҫре те комсомол пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнӑ. Редакцире ҫакнашкал уявсем час-часах йӗркелеҫҫӗ. Ҫитес тӗлпулу чӳк уйӑхӗн 4-мӗшӗнче иртмелле. Ун чухне хаҫатҫӑсемпе вулакансем халӑх пӗрлӗхӗн кунне паллӑ тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Шупашкарта пурӑнакан икӗ хӗрарӑм йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем ҫине алӑ ҫӗкленӗшӗн суд умне тӑрӗҫ. Кун пирки Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтерет. Следстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнче каҫхине полици ӗҫченӗсем Шупашкарти Октябрь 50 ҫулӗн урамне вырӑнта пурӑнакансен шӑнкӑравӗпе килнӗ. Кунти ҫурт картишӗнчи пӗр ушкӑн эрех-сӑра ӗҫнӗ, шавласа обществӑри йӗркелӗхе пӑснӑ. Эрех ӗҫнӗ айӑпланакансем полици ӗҫченне темиҫе хутчен пуҫран ҫапнӑ. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем хӗрарӑмсене машинӑна лартсан вӗсем полици ӗҫченӗн питне тата мӑйне чӑрмаласа пӗтернӗ. Унсӑр пуҫне унӑн урине ҫыртса илнӗ. Полици уйрӑмӗнче вара тепӗр йӗрке хуралӗ ҫине алӑ ҫӗкленӗ. Халӗ уголовлӑ ӗҫе Шупашкарти Калинин район судне ярса панӑ. Хӗрарӑмсене 5 ҫул таран ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Шупашкар хурчкисем ушкӑн тӗп хулара иртнӗ иккӗмӗш суперлигӑна хутшӑнса Чӑваш Ен чысне ҫӳллӗ шайра хӳтӗленӗ. Ҫапла вара пирӗн баскетболистсем чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Раҫҫейӗн тӗп хулинче иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Ун чухне спортсменсем Мускаври Руна баскет ушкӑнпа вылямалла. Шупашкар хурчкисем ушкӑн 4 ҫул каялла ҫеҫ йӗркеленнӗ пулин те Раҫҫей шайӗнче иртнӗ ӑмӑртусенче пӗрре мар ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ. Юрий Жуканенко тренер кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Малашлӑхра яшсене ҫӗршыв тулашӗнчи тупӑшусене те хутшӑнтарасшӑн. Сӑмах май, ушкӑнта чӑвашсем ҫеҫ мар. Спортсменсен йышне нумаях пулмасть Тамбов, Чулхула тата Магнитогорск хулисенче ӑсталӑхӗсене туптанӑ ҫамрӑксем хутшӑннӑ. Яшсем маларах аслӑ лигӑна хутшӑнма тивӗҫнӗ пулсан 2 ҫул каялла иккӗмӗш суперлигӑна лекнӗ. Мечӗк вӑййи хальхинче те хӗрӳ иртрӗ. Хурчкасем чи малтан Шупашкарти пӑр керменӗнче Черкесск хулинчен килнӗ Эльбрус ушкӑнпа тупӑшрӗҫ. Тепӗр 2 кунтан Ставрополь спортсменӗсемпе. Вӑйӑ 91-87 шутпа вӗҫленчӗ. Ҫапла майпа Шупашкарсем каллех ҫӗнтерӳҫӗ пулса Мускава кайма тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Республикӑри шахматҫӑсем ҫулсерен турнира пухӑнаҫҫӗ. Ҫакна ачасене тӗрлӗ спорта явӑҫтарас шахмат юхӑмне вӑйлатас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Паян Шупашкарта 55 команда шахмат кӳлепине ӑста куҫарса вылярӗ. Ун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Шахмат вӑййинчи кӳлепесене ӑста куҫаракансем ку турнирта виҫҫӗмӗш ҫул доска умне лараҫҫӗ. Вӗсене хавхалантараканни тата ҫак вӑййа республикӑра аталантарассипе тимлекенни Раҫҫей Перекет банкӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ тата Чӑваш Енри шахмат федерацийӗ. Мы поддерживаем не только активные виды спорта. Эпир спортӑн активлӑ енӗсене ҫеҫ мар, пуҫа ӗҫлеттермелли, пӗлӗве ӳстермеллисене те ҫӗклесе пыратпӑр. Шахмат вӑййи ачасене малалла аталанма май парать. Чӳк уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Перекет банкӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫавна май ҫулсерен ун умӗн турнир йӗркелетпӗр. 3 ҫул каялла пуҫарса янӑ турнир вӑй илсех пырать. Кӑҫал 55 команда шах тата мат лартассишӗн тупӑшрӗ. Районсенчен килекен шахматҫӑсен йышӗ те хушӑнсах пырать. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен тӳрех 2 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Патӑрьел ялӗнчен 6-9 классенче вӗренекенсем тупӑшаҫҫӗ. Кунта эпир пӗрремӗш хут килетпӗр. Ачасене каларӑм та, каятпӑр, пыратӑр-и? Пыратпӑр, пыратпӑр теҫҫӗ. Вот пыратпӑр теҫҫӗ те вара. Пуҫтартӑм та рейсовый автобус ҫине лартрӑм та илсе килтӗм. Пӗр парти выляма 11 минут уйӑраҫҫӗ. Тума май килмен кашни утӑмшӑн 2 минут чакараҫҫӗ. Ладьяна е лашана пӗлсе куҫаракансем хушшинче тин ҫеҫ выляма пуҫлаканни те, нумай ҫул шахматпа тусли те пур. Эпӗ 7 ҫул шахматла выляп. Эпир кунта тӗрлӗ вырӑнсем йышӑнатпӑр. 2 тур хыҫҫӑн эпир пурне те ҫӗнтерӗмӗр. Шахматы вӑл манӑн хобби. Кӑҫал республикӑри ачасемпе пӗрлех Тутарстанран, Мари Элтан ҫитнӗ шахматҫӑсен те пӗтӗмпе 200 ытла ача ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне тӗрӗслерӗ. Хирӗҫ выляканӑн малалли виҫ-тӑват утӑмне те пуҫра тытса тӑрса ӑнӑҫлӑ мат лартса ҫӗнтерекенсемпе призлӑ вырӑна тухнисем Перекет банкӗн парнисене тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвере. Шупашкарти Максим Горький урамӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир ярмӑркки уҫӑлчӗ. Текех ҫӗнӗ тумтир ӑҫта туянасшӗ тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Тавар ассортименчӗ те пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Ҫавӑнпа та кашниех хӑйне валли кирлине шыраса тупӗ. Халь пӑхса ҫаврӑнсан илмелле-ха. Халь илнӗ. Да. Ыран ӗнер плащ илтӗмӗр. Сестра илнӗ те ман. Питӗ килӗшрӗ. Халь чупса килтӗм Ҫӗнӗ Шупашкарта. Хакӗсем питӗ этот, этот. Кӗпе илнӗ пек ҫеҫ. Да. Рынокра пирӗн вообще хаклӑрах ведь. Кунта нормально. Нормальный цена те. Да, мӗнде пулса туянатпӑр-ха все равно. Пирӗн те кунта мӗн кирлӗ? Хакӗ пире пенсионерсене хаклах мар, ытти ҫӗрте хаклӑрах. Кунта юнашар пурӑнап, таҫта каймалла мар. Хакӗ килӗшет пире, материалӗ те лайӑх вот. Мамӑкран та, тӗве ҫӑмӗнчен ҫӗленӗ тумтир те кунта нумай. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Васкӑр, тумтир ярмӑркки юпа уйӑхӗн 30-мӗшӗччен ӗҫлет. Ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен кунта килсе кашниех хӑйне валли меллӗ те килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.